Gam le nam dia che masa hol ngaite, lengna gam lei vang ho, kem in ikin lunglai anai. Hong lung ase sao hol ngaite, itoh ban khao bang kalhung ui. Nampi zalen ding kinemin, lungdai louvin kano jing ui. Thaolha sulou jelun, limsa kagol ngaite. Nathisan un thu hin seihen, nalungdam sauvin thu seihen. Mona neilou thisan dong hi, chung Pathen in lai hin tan hen, nampi zalen kolmi hung suloi hen. Suntin jantin gilkel dangchah thoin, nakhunsim nau gam lei vengvit dingin kapang jing ui. U le naote lon hilongin, nampi lunglai thim jing jongle, nampi taona mitlhi tui in, lungdon nei bang sem ho nante. Thaolha sulou jelun, limsa kagol ngaite. Nathisan un thu hin seihen, nalungdam sauvin thu seihen. Mona neilou thisan dong hi, chung Pathen in lai hin tan hen, nampi zalen kolmi hung suloi hen. O chung Pathen lengvai kanampiu hi, gam le lei in hinsa kivaihomna thah neipeuvin. Gal le tol a thi le manna kisei louna. Jan khat chu kho ajing kit tan, jan ahi kit tan, jing chun aboi in hijongle, kihetpi ho koma, kitao le, ngahna a, hiche bel jong hi kilamdoh ham ham ahi. Hin simi kati in, loving memory of L Paolen Kipgen, chuteng a inpi ho hi, Kipgen nu lam ho, M Songgel, date 11/08/2024. Lalcha hi aboi ahitan tin, hijongle keiman hin pedoh tang kati, insung mite hon, Pathen anga ilungmonna ding le, hiche kapeh u hi, ineinu a dinga jong, ineinu mel a namu a, chuteng le, hela dinga jong, napa mel a namu a, lungmonna nei thei diuva, keiho, kanu lam hovin, hiche kahin koi uva kahin pe u ahi. Pathen in phatthei naboh. dia che masa hol ngaite. Lenna gam lei vang ho, kem in ikin lunglai anai. Hong lung se sa hol ngaite, itoh ban khao bang ka lhung ui. Nampi zalen ding kinem in, lungdai louvin ka no jing ui. Thao lha sulou jen, limsa ka gol ngaite. Na thisan nun thu hin sei hen, na lungdam sauvin thu sei hen. Mona neilou thisan lung hi, chung Pathen in lai hin tan hen, nampi zalen kol mi hung suloi hen. Sun tin jan tin gilkel dangcha thu in, na khun sim nau gam lei veng rit dingin ka pang jing ui. U le naote lon hi longin, nampi lunglai thim jing jongle, nampi taona mitlhi tui in, lungdon nei bang sem ho nante. Thao lha sulou jen, limsa ka gol ngaite. Na thisan nun thu hin sei hen, na lungdam sauvin thu sei hen. Mona neilou thisan lung hi, chung Pathen in lai hin tan hen, nampi zalen kol mi hung suloi hen. O chung Pathen lengvai ka nampiu hi, gam le lei in hinsa, kivaihomna thah neipeuvin. Gal le tol a thi le manna, kisei louna zalen gam a. Vai a mangsa na hou ho, tungdoh kit ding nei hin sauvin. Thao lha sulou jen, limsa ka gol ngaite. Na thisan nun thu hin sei hen, na lungdam sauvin thu sei hen. Mona neilou thisan lung hi, chung Pathen in lai hin tan hen, nampi zalen kol mi hung suloi hen. Mona neilou thisan lung hi, chung Pathen in lai hin tan hen, nampi zalen kol mi hung suloi hen. Nampi zalen kol mi hung suloi hen. Kipah kit dan jeh u, le ati. Ahung lhing ko tai, ahung lhing tan, hichun tua hi houbung program hung hi ding ahin, aban ban a kan tol lha ding ahin. Hiche hi, ipi jong le khat vei sim vang kating, kasim kha chai chai le aban ban a kan tol ding ahin tin, khat vei sim vang kati. Pa Paulin, Kipgen, Lungdamsah, Thadonna le Kingon, amun Community Hall, M Songir, Thini, 10 August 2024, Sunday, Saturday. Vuini, 11 August 2024, Sunday. Aphat 10:30 AM, hiche chu ahung lhing tan. Thuvuina kin thempu hi Reverend T Haokip, Haokip Area Pastor, SPA. Program conductor keima kaum tan, Pa Thangzalen, Phat le Taona, Upa L Khopouthang, Chairman MED, Pu Tephat, Upa Khaidou Haokip, VA, Pandi Upa J Lhungdim, Haosapu, Houbung Tephat, Pa Pajothang Haokip, Secretary, M Songir Evangelical Church. Houlimna phat, ITLF, chule JPO. Insung mite phat, Thatonna, Thempu, chule Thuvuina kin hi JPO. Chule reception, Pa Solun A, Pa Jamgin, Pa Khaikhulen. Hall Sweet Sound, MSYC mopohna. Jan lenkhom, lhamonna thusei ding, Upa Nokholam, Chairman, M Songir Evangelical Church. Program gongto Church Committee M Songir. Hiche chu tunia kimanchah diu hin tin. Chule ama hinkho thusim hi ale, lekha in soh kei diu hin cha in, hiche pa, ijin nama nama ni sim, ni sim ta ta te. Tuni sim ta bang uvin, phat patna, taona mang ding Upa Khupkhothang, Chairman MED, aman phat in kila le. Ni kan ko ve. Mipi ho jouse Pathen gel in taona te. O Pakai, lungset them hin Pathen. Tuni nikho loupi tah neimusah uvin, nani Pathen tah jong le kachennau gam leiset boina nei. Kasopiu Paulin, kangailut tah le kasah tah, gam le nam a dinga athal ju neisun panla. Thina le lamkon jot tah jeh in Pakai tunin nangma na Pathen tah a kikhom thei louva, ama lung le tahsa kimbol thei dinga, houbung mite le je le veu le nao nu le pa ngaichang toh Pakai, kanam lamkai te ho, itobang phat loupi tah hi neimusah theina lai jeh in jong na min loupi tah kathangvah e. Jing Pathen, tunin hiche kasopipa Paulin, eidalhah nau chungchang a thilgon ho, insung mite le, houbung mite le, haosa upate le, kagamsung lamkaite toh Pakai, kavaihom mite toh kagon ho, amul amol neilhun upa, tunia kaphat ho hi naloupina dinga pan thei ta dia neikoi jeh in jong na min loupi kathangvah e. Pakai, hiche program ho hi, hiche a kapat doh a pat na Pakai, a program ho kachai kasah a nangman neiumpi uva, jole along damsa, namin loupina nalhacha khut a pi le mang tah kasah in Pakai, leiset boina ho, hahsa genthei jat chom chom ho toh neichom khen uva, chule hiche program lolhing tah kachelhah theina diuvin, conductor hen lang, chule Pakai Pathen, chule min chom ho hen lang, nalhacha kin toh ni, nalhacha te hen lang, neimanchah diuvin Pakai Pathen, katao ahi. Leiset boina ho, gotwi daitwi hahsa genthei nau toh le jong nangman neihuh uva, chule Pakai Pathen, tuna je le veu le nao hin le kom, sopi le nao, angai le chang le khosung le veng sung houbung mite le, je le veu kalamkai te ho toh, mit le lung puldoh pum a hiche program kachelhah diu jong, nangin, ami takip chunga neiumpi uva, ka program a namin loupina dinga kachai kasah uvin, nangin neimin, nangin neikithopi neiumpi uva, chungnung thisan a lhapa, ka Pakai Nazareth Jesu mina kahi. Aban check in tin, Tua hi Pute phat hung tin, Upa Khaitouvin phat kilah tin, ama hung kichai jeh le, Haosapu Upa Jehlhungdim in aphat kilah pai pai. Le, ti chu ani na, na tol pi te. Tuni katupa ngaitah Paolen lungdamcha chunga houlim thei dinga phatpha le damna pha eipeh u ipa Pathen kathangvah masan ahi. Tuni ho lamkai ho, Reverend ho ahin, hitah le upa ho ahin, hitah le ITLF ho ahin, JPO ho ahin, tunia sahlanga kona hung kalson, anai le agamlai te jongle tunia katupa Paolen ngailut jal hung kalson ho jouse nabonchauvin Pakai minin apupa in adolin salam jana kahin pe uve. Tuni hi kagel le, hitobang phat le nikho a houlim kiti hi thil nom ahipon. Hijeh chun Paolen hi, kei a dinga hi katupa ngeingei ahin. Hijeh chun Paolen nu hi kei a dinga kani ngeingei ahin. Hijeh chun kachanchin u themkhat hin sei leng. Kapate hi, kapute u hi pasal ni ahin. Hijeh chun keipu hi Seikhai ahin. Hijeh chun kanipa chu ahile Seikhup ahin. Khup Sei ahin, hijeh ama hi, kapu hi avangsetna jalin, chapa neilouvin aumin. Hiphat chun ama hin ahung thi phat chun, kapiu le nao khat hi keiho kana boipi uvin. Hijeh chun hichea chun kanite ni hi, kanite hi numei ni ahiuvin. Hijeh chun khat hi, kani Vomsat akitin. Hichun, ama hi ipi jeh a Vomsat nati ham tile amin lonu chun vom ana tuh lih jeh a chu Vomsat nati le Vomsat nakou joh ahi tin khovah ahin. Hichun kani Lhaichin joh hi, kani Tinkhovah sanga neo joh ahi chun tua Paolen nu hi kani aneo joh ahin. Hichun amanin jong eina dalha tauvin tuni hin Paolen ahin, hitah le Thenthang ahin. Hichun katute ho hi mi tam ahipouvin, pasal ni le numei khat bou ahiuvin, lhomcha khat ahiuvin. Hichun pasal ni bou test-in kakhotui banga ni sehseh nati u ahin. Hichun amani dinmun hi, ivet le kaputeu dinmun ahi tua, Thenthang pa kagang u Seijang jong hi, keiho mama ahin. Hijeh chun katute mama ahin. Hijeh chun kani hi ani koma lut ti ding dan ahin. Hichun chun ban in Paolen ahin, Thenthang ahin, keiho mama ti dan ahin, keiho phung mama alui kit in kagel. Tuni chan geiya hi ama katu mong mong hi kaga phondoh nom ahin. Hijeh chun tuni ahin adih dih keiho hi atahbeh a, tulai hi phung akisei a le chun Songthat akiti le, Songthat jong koite ham ti hi isei jiuvin na. Hijeh chun koite bom, Hinggip te bom, hoi koite bom, iti jiuvin. Hijeh chun Jesu ahile, ipi ham thakhat tu akihin, ahivang ichen nauva kona hi ikikou te ahi jiuvin. Keiho hi atahbeh a keiho insung hi kiti hen lang le, Thangsi insunga kona, tutua ikhoipi insung kapu ahi ti kaga seidoh nom ahi. Keiho umdan le keiho hung pindol chu kaga sei ahin. Hijeh chun tuni hin ken seitam ding kanei pon, tunia hi Paolen ahung potdohna le, insung mi hina dol a kanite ahina dol pa hi tunia, mipi ahung kikhom ho lah le, hiche lai mama tou ho jouse anga, kahinau le, Paolen te toh kakinai dan thu hi, kahin phon thu ahin. Hijeh chun tunia seithei ding dol thu ahin, Paolen chung thu ahin, apu kahina dol a, hichan chu hung kondohna thu kasei ahin. Hijeh chun, semtil pon thu tam sei in asei khel um inte tile kei jong thu tam sei pong katin, katam sei le kasei khel um kha ding ahi chun. Tunin Paolen lungdamcha chunga hichan geiya, atona chunga keima pu hin la kahoulimna chunga hin, kasei khel, kabol khel, kingaidam hite tiuvin. Adeh din Paolen hi tu dinmun a hi ivet na chun, inam sung uva dinga, gamsung ngailu le gamsunga dinga athisan alung phala hinkho mang ahi a chun, tunin Thinsang sopi keu hipon, kei tu keu hipon, itute cheh u le inaote cheh ahi jeh in tunin, kei le Thinthang keu kavangse pon, inam sung le eiho iphung sung le inam sung jouse ivangse uve ti kaga phondoh ahin tunin, Paolen jong mi kitah ahi ti ho jouse jong, Adim toh khun isei suh kei tauvin. Ama hi atoh toh na langa pon thu ahi jeh chun, tunia hi ken jong aphatna ho le alo kitahna ho jong hasei tapong kating. Hijeh in tunia Paolen hi tunia hi ahinkho hi ache tah jeh chun eihon ngai lheh jongle ikou thei u tah jeh in tua pah nga kicholdo dinga che tah jeh chun insung mite jong lhasel louva, katu kachate jong khonung hinkho a jong Pathen phattheiboh chan uva, insung jong Pathen umpi chan uva, mailam hinkho a hi Pathen umpi le Pathen phattheiboh chan, achan thei ding tunin apu hin adol in insung mite katute ho jouse chun kalung alhai in, hijeh chun Pathen mina kabol thei chan chan chu phatthei kaboh le kabol thei chan ahi ti kaga seidoh nom hin, kasei nom chan tante, kakipah e. Amasan thina chung hijongle, adamna lai hon hitobanga sopi pau, Pu Paolen lhadoh thei a eikoi u. Damna phat pha man tamtah dangse eipeu i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chubana M. Songgel, VA jouse thakhel in tuni Pu Paolen lungdamsa lhahtohna kin a hung kalsong nu le pa, jet le vei a kona u le nao nabonchauvin ngailutna chibai kahin peuve. Tuni hi VA langa kona houlim kabol masangin chomcha khat lunggel tampi kanei. Alangkhat a tunia lhahdoh ding pau, Pu Paolen hi vangset um mama jengin hitobanga akum lang jong kasim le kum 50 jong lhing nailou. Ahin aphatcha ji le cha nei jeh in Pathen in tute ho jong tu jong ana petan. Langkhat a kagel le aphat lou, achang lou a hi dalhah dan mun kagel in ahinla, ama ahin chule nampi ngailutna jal a ana kalsong katupa L.S. Mangboi, Lasempa hi, amani hi kagel a hile tahsa langin ka it mama lhon in, ajeh chu tahsa kum jong khuti tam nailou. Adam hon a le nampi a dinga thilpha tamtah bol thei nalai ahi lhon in, alangkhat a tahsa langa jong khatvei vei le nungah gollhang nganse thei tamtah um a, ipi khoh tah chu amani kakikum hon a hitobanga hi tohsetna toh hon ham tin kagel jin, ahinla amani chungchang hi Pathen in ateppi nikho hon alhin phat na chu hitobang atoh hon ahi tin tuni hin lau hitiuvin, Pathen program hi koimachan kipel theilou ahin, hichun aji achate ho, insung mite ho jouse jong request kabol nom chu tuni hin ilhahdoh ding pau Pu Paolen hi Pathen in ateppi nikho alhin jeh in eiho khut a um thei talou ahi ti ihet uva, Pathen a kilhamon diuvin amasan phat chomcha thumakai tabang kahin sei hen lang, aneo behseh da hitiuvin. Thusei lai hin, chahom hon jong thipbeh in hom uvin lang, i-eu behseh u le thusei ho dinga nop lou ahin, hichun chomcha houlim kahin bol ding ahi. Ajeh a kasei bangin VA langa kona tuni hi Pu Paolen hi khosung mi ahi keu hilouva, houbung member khat jong ahi jeh a chu, houbung in tuni hi kikhopna jouse ki cancel a, ama kin a kimangcha ding ahin, alangkhat a mi vangpha kati. Chutini Pathen ni, Pakai nikho a hitobanga ama i-up thei u hi, thi lah a thi vangpha loi tah ahi tin kalah in, hichun insung mite ho jong chalanga hi igel uva, ikilhamon diu dei um kasan. VA ten kabol thei sun u chu ama hi martyrs lah a pang ahi jeh a chu, khulanga martyr te lhanmol a vui dinga lhahdohna kin ibol diu ahin, hijongle janlhah in khosung mipi ho hi Youth Club ten akilen khom khovah pi, VA langa kona kabol thei sun u chu, thina manna toh aum ahile, amasapen in insung mite kithopina in, ancham bag ni kithopina kapeuvin, chubana kong toman, khosung in akidong in, akong hi tunia hi ITLF ten ahin podoh u ahin, hijongle khosung chena dol a kong toman chu insung mite kipe thotho ding ahi. Chubana Youth Club te, khosung khanglai te hon jan hapina chule lhan laina toh thei jouse, light le sound ma jouse akiboipi in. Tuchung kakipana chu Youth Club te chunga themkhat in seileng, ajou jingkah katho tho chun mobile WhatsApp kavet ahile, khulanga Martyrs te lhanmol a, eiho khu gollhang ho loi lhan alainau lim ahin tahdoh uvin, kakipapi mama e. Hitobang a hi exemplary life iman uva phat dang dang a jong tua tobang a pan ilah jing diuvin Youth Club te kahin tilkhou nom in, Youth Club jong chu VA te noiya kikhai ahi jeh a chu VA te ikhat a kahin pansah ahin, hichu kibolpi in, tuni lha jongle houbung ten lhamon le lenkhomna kineipi kit ding ahin, hichu houbung langa konin phong nauvin tin, hichun, ajou jongle, cha kona lhahdohna ichai teng ule, gari nei nei in gari podoh thei thei podoh utin, jui kham kham in kajui utin, keima tah jong LS Mangboi kivui nia chu kache got le lampi itin dan uvin, ka gari ache thei tapoi. Atam val jeh chun, tuchan a phakha lou kahin, tunia hi U Paulin vui toh goma kei jong Martyrs te graveyard hi kaphah ding tin kakigong in, kache ding an che thei thei, che leu hen ti chu toh kagon thei hen lang. Sei bangin, khosunga thina man nei tou teu le VA te hon ahithei chan a pan kila hi VA kihilou a Youth Club le chule khanglai ten pan la thei thei a kila ahi ti toh kasei nom hi hen lang. Ama hi themcha khat in sei be kit leng, Pathen lungsetna a hung dam ahitai tai na kipapi mama chu. Photlouna hung dammo kit le kichai pai jeng hi. Kasei banga chu Pathen program ahi jeh in eihon ima ilo thei tapouvin, insung mite dinga Pathen henga itaopi diu ahi ti bou hi kasei thei hen lang. VA te chun lhanmol jong kipe hin, ahinla ama hi eiho lhanmol sanga thupi jo Martyrs te lhanmol a vui ding ahitah jeh a chu, khulang joh a kiboipi tai ti toh kasei thei hen lang. Avelin tuni, Pu Paulin Kipgen ama lhahdohna hung kalsong jouse, avelin kajanau VA ten kahin phong uvin, mi tamtah nahung uvin kipa umin, ama jong alhah jong lungmong inte ti kasei thei hen lang. Seikhel seibal um le Pathen min kingaidam u ti kasei thei chan chu hitante, kipa e. Phat hin tin, Pa Paojathang Haokip, Secretary aman kila in tin, ama akichai jeh le ITLF le JPO amahon apan chan pai pai le kipa min te. Tuni mitsin khojin ni, lunghem ni hijongle, vannoi leiset boina jat chom chom lhun be thei ho toh eichom khan uva, hiche sopipa Paulin condolence meeting program ho op thei a ikoi uva i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Houbung in janlhah in program angin akisem in, i program u hi nidang a isem ho toh kilo louna jep chu ahile, nidang a chu alungdamsa vuina kin gon ti ahin, tuna hi khosunga pat a lhanmol chom khulanga kivui ding tah jeh a chu alungdamsa lhahdohna tia kijih ahi. Chang hi themkhat ini hetthem diuvin kitem uvin, jan hi athi jongle tuni hi avuina program ini gon ho chu amun amol a ihung ding thei tauvin ahile, phat pha phat ho eipeu Pathen ithangvah uvin ahi. Pa Paulin hi itobang mi ahi chu ihesoh kei uvin, seitam ding aumpon, ama jong hi pate camp anukhah pet na chun, pitia penthahna hin nei jin, insung ho jong ahin gelkhoh in, kei kom ngel jong kipa thu asei in, ka kihoulim hon in, mabana gal le tol a hin kuman dan chung chu hesoh kei uvin, hijeh chun Pa Paolen hi, natoh hat, ahilou le, houbung in itobang na kitong jong le, kona pontho tah pang jing ahi ti jong kan seidoh nom in ahi. Ahin, tuni hin ama chungchang a hin, sei ding tampi aumpon, houbung in ana kichepi jing program chu ihin man diu ahin, hiche masang chun, kan seidoh nom chu ahile, ama hi, amun a lai eiho lhanmol a kivui thei lou ding ahi toh kilhon in houbung in, DI khat, Pa Lalcha Finance Secretary pa gari hi in neite hihen lang, ache dinga poimo ho touna ding helou ama kha jong le tin DI khat reserve kibolpeh in, hiche hi, insung mi ho ito ding uva houbung in hung kipodoh gari ahi ti kan seidoh nom ahin. Chule, kana hai jing khat aumin, thu kan sei achaina lang le nute in alungdamsa hi ponkang cross lima ahin tom diu ahi ti tah chun kan seidoh nom in ahi. Ama hi houbung ana pu masa, ningkum a tam ana houbung ana pu masa hihen lang, tua thah ho hijong le, adammona chunga hin, ama dammona hi jat chom diu, ahilou le ngailutna chom diu in ana kigel kha in, panpi thei chan in houbung in jong pan ana kilan, adammo hospital a jong hin ama hi alut mun thim ahung potdoh tampen, alut tampen in aumin, hijong le houbung in so jouse jong chun phatechan, ana kive jing in, chule alui a hon jong hiti chun na ve uvin, chule department chom chom in jong bol thei chan chu Pakai mina Paolen chunga hi thilpha ana kibol ahitai, ti toh kan seidoh nom e. Tuin, neite, Jangminlal nu la lam ham lam hung doh hen lang, houbung in hitobanga vangset gen, vangsetna toh, thina toh ho hi dangka 20,000 in setvet nailou le kithopina ana kipe jin, hiche sum hi houbung chairman pa hung hen lang hung pedoh le, keima phat hung hin tin, khuti jou tah le nute hon akong chu, an khu le houbung program kichai dei tai. Ala. Koi pen. Manu ta la bom. Chule, lhanmun lama che ding dan chu haosapun jong tepna nei tan, Vice Chairman pan jong, WhatsApp a tepna nei tan, achaina in houbung lamkai ho jong, i gari che kipodoh uva, ache thei chan i che ding uvin, avel in kan ti me, ka kipah e. Chang lang. Kei phat chan chu tante. ITRF, chule JPO ho, phat hin, ho phat hin, ning kla di vi ko ve. Amlou va le, aban che kin tivin. Jo phala ole mistu to te. Hei vawiin ah i Pu Paulina sunna hun kan han hmang ta ringawt mai a, pawi kan ti em em a, ITLF te kan buai ve a, kan tam vak si lo a, kan thiante chu frontline lamah te an duty a, an buai a, chuvang chuan hei, mi tlem te kan rawn tel ve hram a, i Pu Paulina hi kan ngaisang em em a, ram tan, ram leh hnam tana nunna pe kan, a hming hi a dai tawh ngai lo vang a, keimahni ah chuan, chuvangin keini tih theih nei tlem em em mai la, amah hriat rengna turin a chunga kan tih theih chhun kan ṭhiante nen puan kan khuh ang a, chu chu kan hun hman zawhna ni mai rawh se. Insung mite phat ahin, ahinla chomchat hung ngai uvin lang, akah la khat hin jom ing katin. Tua hi TC Network, Pa Jangminlal toh khompi ho, amahon phat hin kilah uvin tin, amaho chai chai le Pa Mangneuvin phat hin kilah pai le chun kipah inte. Ka loite ho, ka tohkhompi ho jouse jong chulanga hung dingdoh uvin lang, lim kap teni tilou adang sese langa hung kigoldoh dingin kahin temin. Keiho hi TC Network a, tunia um talou Pa Paolen chapa alenpen Jangminlal toh tongkhom kahi uvin. Tuni nikho hin keihon jong kahin lunghempi uvin. Tengle, gasei saujep leng in joa chu kabol ding dan u ahin hijongle kapon u hung lhun theilou jeh chun, tua hi kahin bol u ahin ngaidam kahin thum uvin. Pa Paolen tuni nikho hin, hospital na um laiyin kahung vil jiuvin, ikihou thei jiuvin, nalunggel ho nasei jin, tengle nadam nom tinte ne ti jong kahe uvin. Hinlah tuni nikho hin Pathen in phat tep, phat eitep piu chu alhin phat in, nang jong mollem ache ding nahitan kahin lha uvin. Nachapa tohkhompi ho se in jong kahin lha uvin, ahi ti chu kahin phongdoh in, chule, galhang nahin, nampi in, nampi ahin chutengle mipi ho jousen kangailu uve ti chu kahin phongdoh uve, chan chu keiho phat hin tin pon kahin khu ding u, lim kahung kilah ding u ahi e. Hello. Kipa umin phat homtu hon phat eipeh jiuvin achung uva kipa thu kahin sei. Tuni hi Pa Paolen thi hi pohnat um kasa mama jingin. Ajeh chu Adam mo veiseh hi mi ijat ham khat ikitong khauvin, ikisukha uvin, ikijen uvin, idam uvin. Ama hi tuchan damtheng theilouva hinkho manga tunia hinkho bei ahin. Keini Paolen toh, keini kimuto dan, kahin boipi dan hi themkhat kaseidoh nom jeh a chu kahung ding ahin. Nikhat hi hospital a ka unu jipa dammo in kagaven ahile room khat a Paolen jong ana umin. Alim le mel kavet le akidoi lou phat chun ama hi, panpi thei dan dan a panpi ding ti chu kalungthim in ahung umin. Chuchun alim akila in khosung group a jong akipost in. Group chom chom a jong, tichun ama panpina ding hin, sum le pai kithopina akihol in. Ikhosung uva jong, dangka 40,000 val ina tohdoh uvin. Chule group dang dang, group ni le thum a jong donation ikibolpeh in. Asum ahin, 130,000 vel hi ana kidondoh peh in. Asun ajan in tichun, kei account akiman jeh chun, asun ajan in tichun update akibol jingin. Hichea chun ken kana gel khat chu, ama hi Pathen in akijen damna dinga kum khat apeh a, akijen hoilou jeh a, damdoh lou dan in kamu in. Kum khat vingveng, kum khat lhing dehchet hi kijen a hitia chu genthei hahsa tah a hung kijen ahin. ITLF lang ahin, chule CSO dang dang hon jong chan lam khat a ina boipi nung uva chu, ama hi damtheng theilou ahin. Anatna hi adam ding chi ahin. kagel dan ahi. Adamdoh lou ding le, totila bei ding hitai. Akijen hoilou jeh le, medical facility hoilou jeh ahi, damdoh lou dan in kamu in. Chuche chun ankute koma kasei in, ahipoi. Chulai a hitia najen jen sang hin, Delhi langa kou tin, katin, Delhi langa jong, amaho insung mi, amaho kiti le, phungin set chun ahilouvin. Akipgen insung ho, kiloikhom ho jong chu line akila in. Kuki Inpi ho jong, ana kiphone in, amaho ana sei u chu, Delhi nan lut phot phot uva ahile, chulanga jen thei dan dan kijen tante ti chu ahi in. A ticket man ding jong, asum kidong doh ho chu ticket kapeh a khulanga sol ding ti chu kana gel u ahi in. Jongle, ama health condition toh, a insung mi ho, akikihousah in, a insung mi ho in, ipi ti ham chula kahepon, amaho insung kikah, ajui thei ding, abuipi thei ding, kilem umlou hintin. Aman jong ajona in, hung kidam nante, chulai kijen tante, ati chu, hung kihoulhah jeh u chun, sum jouse chu, sum koi jouse chu, amaho khut a ana kipedoh in. Tuni in adamdoh jou tapon. Hiche kapuhna ahi in. Delhi langa ana che le, dam maithei, seithei hipon, hijongle. Doctor team, medical langa, ahoina mun ahi jeh a chu. Keima gel a chu damdoh ding ahi kana gel ahin hijongle. Hiche chu genthei hahsa ahiloule. Boina jat chom chom in ilhun khum jeh u chun hiche chu ana hithei tapon. Tuni nikho in kaphuna mama uvin. Keiho M-Songgel a hin. Tulai akisemthu pipi apohson kiti ho group khat kaum uvin. Hiche hon jong kaphuna mama uvin. Adammo lai jong chun kanei khamkham u sum kana dong uvin, kana pe uvin. Hiti chun pan ana kila in, jongle, Pa Paolen hi adamdoh jou tapon. Keihon jong, lunghempi vetsahna in, loihon pon khat hin choi uvin tin, tichu kahinkho le, keiho phat hung kichai tante, seikhel um le kingaidam ute. Tun aban che kit hitiuvin. Tua insung mite phat hung hintin. Insung miten phat hin kilouvin tin. Abana hi, kin thempu, tuna thivui, thilha, hahdoh ding, kin thempun phat kila ding tai. Insung mite phat kan pe. Ka kipah e. Tuni, tujan, nikho pha eipeu, Pa Pathen amasan thangvahna kan pe e. Tunia, hilaiya, eimu liamsa, ka sopipa Paolen hi. Nampi ngailutna, Kuki hijeh a thi e ti hi amasa. Ahung khom mipi ho, haosa upa, pasal ho, loi le gol koma amasa kan phongdoh ahi. Thina chung hijongle, hinkho thusim hi, neokhat gasei nom e. Kei hi kahi a le, kamin hi Thenthang ahin, kanao Paolen ahin, pasal ni le numei khat ding kahin. Pa hi Seiya ahin, kanu hi Leiching ahin. Tamenglong District Khongbung a ana peng kahiuvin. Naga gal jeh in kahung jam cheh uvin. Kapute, kapuipite ho, kahin kibel uvin. Ahita chu, hung kilhin tou tou uva, phaicham hung kilhai lut ahi ti chu, chomlam tah kaga phon u ahi. Keima insung chungchang hijongle, kipa thu kasei nom in. Kakipah lheh jeng in. Hitobang gal le tol, eiho dinga, Kukite dinga gal len pen pen, government toh, athingnoi mi toh kidou lai tauva, kasopipa, nam ngailutna le u le nao ngailutna, hichan geiya pan ana la a, mipi hetthei dinga tunia hilai a hi kum khat chan gei kijan jongle, alungdam sa um, kakipah in, ama chunga jong kipa thu kasei in, Pathen kathangvah in ahi. Kagel in ahile, kakipah lheh in. Kipa thu tamtah sei ding kaban. Seini khom nante, tin kana gel in kana kikhol khol jeng tuni nikho hin ahung lhung tan ahi. Tuni nikho in kipa thu amasapen in khosung khoto haosapu, ahilouleh VA Chankhompi ho ahin, Youth Club ho ahin, Defence ho ahin. Hichan geiya kanao hijongle, nakho nachenpi, nakho jaga, nasopipau, naloi nagol u, nan ngailut uva, nan khohsah uva, avel avel a hospital a operation vei ni jong kibol ta, vel li vel nga luna jong chim le hel a neina vetpi diu. Authority ho, khoto haosapu ho chunga jong kipa thu kaga sei e. Anina, houbung ten jong hitobang ma chun an boipi kit uvin, houbung lamkai ho ahin, anoiya bakai, missionary ho ahin, pastor le women ho ahin, khanglai te ho. Avel avel in, sum le pai hihen lang, tha le jung hihen lang, taona lampang hijongle, nin dal to peh in, nangho jouse chunga jong houbung te chunga kipa thu kaga sei kit e. Tunin kagel in, hichan tah hitobang chang dingin jong kakigel pon. Hijongle lamkai ho, ITLF ho ahin, ZPO ho ahin, KKL ho ahin, CSO ho ahin, hichan geiya keiho ima hilou, hijongleng nampi ngailutna tia nan gel khauva, nampi kong kitoh dela nan toh kaven ahile, kakipah in, nangho jal in Pathen kathangvah in, nangho chunga kipa thu kahin sei e. Chule ning le kah a sum le pai, ahilouleh neh le chah, council a nin tom uva, hichan geiya taona nin het uva, sum le pai ho chan geiya nin kithopi uva, tujan, tuni kho chan geiya in boipi ho, in del ho, in khohsah ho jouse, ani mel in vang kapha jou pon, in boipi jouse nachung cheh uva Pakai min kipa thu kasei e. Tuni sei ding tamtah aumin, ahinla sei ding kahepon, kalung adongin, sopi pasal keini bou kahin, keini kikah in numei khat aumin, numei nu hi ahungin, ahung lhung jou naipon. Puipi a kona ahungin hichun, ipi chu hijongle keini ucha hi, ken kani sei. Lekha hi athusim a kiseina jong chun namu soh diu katahsan in, ama hi Naga gal laiya chu gollhang hin nalai, chapang hin nalai. Ahung kijamdoh le, kum khat kum ni jouva hi chapang cha ji anei. Mihem khat chu apen le apu api aum na. Keiho hi kapu, kapa, kei, kanaopa hi Phungsong chate ngan chang ahi, kaga kisei doh ahi. Kapi hi Phuipi te ahin, kanu hi Phuipi te mama ahin, kei loinu hi Songkong te ahi, kanaopa Paolenji hi Phaipi Jang te ahi. Hichu kaga phondoh ahin, tunia pute ho, Phungsong hon, hichan geiya natupa Paolen nan gel khouva, adal thei chan in nan dal hi. Pute ho, nupate ho, nachung cheh uva Pakai min in ahung jao jouse chunga kipa thu kasei e. Adeh in, tuni nikhon, pastor ho ahin, Reverend ho ahin, hou lamkai chom chom ahin, ahung ho, tunia kin thempu a eipanpi diu, pastor pu ahin, nangho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei e. Isopipa uvin idalha jongle, aloi agol chanpi lamkai lang ho ilungneo lou diu ahi ti hi kaga seidoh nom kit in, ipi ham itile gal inei laitah uva hi lungkhat le thakhat a idin uva, pan ilah uva, ikija tho bung uva, Joshua in han in, han in ati banga chu, khat jeh a lungneo louva, khat jeh a chu kitilkhou jo diu ahi ti hi, alamkai chankhompi aloi agol ho kaga tepna nom kit in ahi. Hichan geiya hi hung lhung dinga hi thil jong kana gel lou ahi. Kei chun amasa a kijen chun hung dam nante ti hi kana lunggel ahi. Ahung ding thei in, Aneh ding, adon ding, an kisem thei chomkhat chu. Leitol a um thei. Kholai a vang chu avah thei pon. Abanin ahung che kit in, hiti chun ahung kijen, ahung kijen a, tu chan gei kum khat ahitai. Iga ngaito na hi a le, nang le kei taona ahapoi ti ahipon. Houbung mi hihen lang, insung mi hihen lang, jet le vei a, kaloi gol hihen lang, akoi hijongle, taona ini manpeh u, ini khohsah u. Ahinla, ama hi Pathen thilgon ahi. Tunin ama hi dammo beisena athi sangin, gal la tola thi kakipah in, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Ama chunga jong kakipah in, Doctor Lamlan jong, boi, na hoilai na ham kati, ana lai poi ti. Ajole insung mi ho, aloi gol ho, lungneo khanti, lhase khanti, ti jong hi mai thei. Mihem khat chu anatna ma le, na di. Anatna lou a koima thi ngai lou ahi. Agil mun som le mun ni kikhui. Angoi jong na, athin jong na, kiti chu thil bai lou ahi. Ahinla ama hi alung alen. Kakipapi mama in. Min mo na kana mi mo jong le, aloi gol a insung mi ding, alhase ding, alunghem ding pa chu. Aman atholal pumpum in. Aloi chan gol chan khompi hon adon le, ana lai um poi tin, insung min don le, ana lai um poi tin. Hiche ho hi kangaito le, Pathen in eipeh u ahi. Idam uva le, ilunggel ingaito. Speed imu talou hi, ilolhin diu ahi ti hi, amaho jal in kaphondoh nom in ahi. Lamkai ho lungneo pou te, kakipah lheh jenge tunia. Hung khom, u le nao, jet le vei a um sopi u le nao hihen lang koi jongle, sei ding kahe, nangho mai kamu a le. Ka nom in, ama sangin ei kithi masa le, ti kei lunggel hi. Thi kiti hi anom ahi. Hijeh hin ken insung kasei jin, kaloinu koma, nang sang kei thi masa ni, kati, kaloinu kei thi masa ni. Te so, pao san ta. Numei athi masat sangin pasal athi masat na le, pasal jong achate achaka poi ani ti. Tunin kagel in ahi a le, kanaopa hi kei lunggel tabang kagel e. Tunin aloinu jong kum khat lhingset ahin boipi in achate ho, kachate ho ahin sasao uvin, ahinla lhase le hel in, ajun ae ahin bou vin, athi naisan thi jong ahin thi uvin, hichan geiya achate ho, aloinu neilam in, aji ngaitah, aji asen ji hi kikhen ta jongle, ahin boipi ho hi kavetna hile kapachat mama in, kanaonu neilam ahin, kachate Jangminlal keiho ucha thum ahin, kamoute ni ahin, mou ni anei tan, amaho jouse chunga kipa thu kasei in ahi. Maban lampi hi Pathen in eisempeh nauvinte ti hi kei kinepna ahin, tunin hilai muna cha jongle aban step khat nalai ahin, cha in mapui diu, ITLF ho ahin, ZPO ho ahin, KKL ho ahin, amahon jong ijakai jouse in suhtopi uva, in ngaitopi jiuvin, amaho jouse chunga avel in kipa thu kasei in ahi. Insung mite kichomsei na louvin, keiho Kipgen kala phung lamkai ho ahung hom a, kamu lou ma, chibai kabol kham lou le, Pakai min kingaidam utin, loi le gol ho ahung jouse insung mi ho nachung cheh uva Pakai min kipa thu kasei kit in ahi. Achaina, insunga numei ho, tu le cha kanei, sopi u le nao a kanei, indal jouse jong, nabonchauvin kipa thu kasei in ahi. Mihem akihin, seikhel jong tamtah um inte, hijongle, kaseikhel jongle, asei e tia neilahpi diu ahin, ama hi nam ngailutna le gam le go ngailutna, u le nao ngailutna, thi ahi tia hi kisang lou va le, insung mi ho hi, loi le gol hi, ikilhepna diu aumpoi. Keihon Paolen, Paolen kati vang uvin, aloi agol angai chang in, Boipu ati. Boipu kiti chu ngailut thilpeh tabang ahi. Hijeh hin tunin aloi agol, Boipu hin tia hin min sah jouse jong kakipah in. Amaho jouse jong Pathen damna pen tin, Pathen umpi jing hen ti hi, aloi ho chunga kasei doh kit ahin, adeh in haosapun, hichan geiya kanaopan khosa, tujing tujan ahin boipi a, akong dom a ahin dom a, vaihom a hung pang a, hichan geiya kanaopa chungchang a sasa hi, ama chunga avel avel in sei jou lou, kipa thu kahin sei in, ama jong Pathen damna pen tin, insung mi jong damna pen tin, khosung mi jong damna pen tin, houbung sung jong tua sangin damna le phattheina, lolhinna joh pe hen ti hi, achaina kaga sei ahin, seikhel lam na kingaidam utin, kasei kha ho, ibonchauvin dingin Pathen phatthei boh peh tauhen, kakipah e, chan chu tante. Tuhin alou theilou khat, Kuki Women Union General Headquarter amahon phat kilah uvin tin, amaho chai chai le kin thempu na phat kilah jou le, hiti chun nei khel u te. Tuni nikho, taum nikho, vangset nikho, hijongle Pathen in phat pha eipeh uva mi hiti jat ho amun le aphatna idin thei jal uvin, i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi e. Abanin, ja umtah lamkai ho, pastor ho, houlhacha ho, chuteng le insung mite, mipi hung kikhom ho jouse, Kuki Women Union General Headquarter minin chibai kahin pe uvin ahi e. Chua kahung dindoh lona khal khal hi ajeh neocha khat gasei inge kati e. Dinlou a jong pu jeng thei ahin, ahinla gal le tol jeh hin Kuki Women Union General Headquarter hi Imphal tolpi a um, anei agou, athepna achihna a, inam natong thei ngan chang chu ini kilhen u ahin, ahinla vangset umtah in gal le tol jeh in amaho chu ahin thei theina, alubuh jampi in, mun chom cheh a ana kithethang tauvin, hijeh chun deibang tah in pan ala thei tapouvin. Kum khat val hi General Headquarter hi natong theilouva aum tah jeh chun, alou theilou panmun khat ahi jeh a chu, hiche hi amaho lamkai mun um tahtah ho chu mun chom a, mi hi ichang chang hi phal imacha kibol theilou ahin, hijeh a chu amaho panmun, amaho a-ong lailo dim dinga chun Churachandpur sunga um ho chu in kaikhom u ti ding ham, in lonkhomna uva chun kei jong hi kahung din kha ahi ti pa chu kahin sei ahin, hiche panmun chu ahile, Vice President dinmun a chu kei jong hi phat chomkhat na dinga chu Nu Hevah Kuki Lajangphai kahi e. Chuchu Vice President dinmun na dinga chu General Headquarter nin kim thupeh dungjuiya chu ahin bol uva, kei jong tuni phat na hi Pathen angsung le nangho angsunga nam mipite, nute thakhel a hung ding thei kahi ti pa chu kahin seidoh nom in ahi e. Chuti kilhon a chun tuni phat na hichea Pa Paolen thusim hi ivet na hile ama hi mipa mon um tah le lolhing tah ahi ti pa hi imu uvin, i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Lhagao lang dinmun a hin ive uvin ahile hichea hin Church of Christ, COC a hin ama hin Bible graduate ana chai in ahi. Hijeh chun Pathen thu langa jong hi ichan gei ham khat a kibulphuna anei ahin, chuteng le mon um mama ahin. Inchen khosah langa ivet na kit na hile, cha le nao lang ivet na hile, tu jong anei tan ahi, tu mu kiti chu ja um tah mipa ahin, ama jal in Pathen thangvah ute. Thi dan iga vet kit na hile, thi dan jong hi pasal thi a thi ahi jeh in, ama hi nasatah in jana ipeuvin, pachatna ipeuvin ahi, tulai a thi dan jat chom chom um in ahi, ama le ama kikap hi, ipi ti ding ham, i veng sung u le i society sung uva hin atam tan ahi. Iga het ding u chu, i chate hostel hoi hol sangin, rehab center hoilai chu hoi am, hoilai chu kiman am ti joh hi iboipi u tauvin. Chuchu ahin. Hijeh a chu, tua hitobang dinmun laitah a ama hi, nam hibang akhoh lai, hibang gal khoh laitah a, thil dang a ana kisaboi louva, i nam mipi a dinga ana kisaboi a, ahinna, ana chan a, natgenthei tah, meichang 12 langin, agiljang 10, mun 12 lang vang kihui kiti chu khat seh seh jong thoh ding inom pouvin, aman hichan eithohpeh u hi kalai ana in, pasal phatah ahin, lungchang neitah ahi jeh a hichan hi eidampi u ahin, a insung mite ahin boipi ho jouse jong pachatna sangtah kahin peuvin ahi e. Hijeh chun tuni phat in, Lai keihon jong kalainatpi uvin, kakhohsah uvin, hijeh a chu General Headquarter in kajah uvin ahile, ahung thei kham kiti mai le, kei le treasurer nu kahung lhon in, hijeh chun kabon uva hung dan in gel jing u hitin, nampon khat na hi, jana sangtah peh puma hi, ama hi, nampon khat na kahin khut diu hi, ta chapa, Kuki chapa. Lainat aumin ikhankho hi, lainat aumin ithusim u hi. Hijeh chun nute ho, taona a pontho hite. Taona a pontho hitin, insung cheh a ichate ikivetkol uva, haosa hon ikhosung cheh a ikivetkol uva. Nam lamkai hon, eima mopohna ikivetkol uva ahile, ichan gei ham khat na hi jang ding ahi, ichan gei ham khat na Pathen phattheiboh ichan diu hi tahsan aumin hijeh chun, inam u hi Pathen in phattheiboh hen lang, i volunteer ho, inam sepai ho jouse i-Pau Pathen in eivenbit peh tauhen, kakipah e, chan chu tante. Pon hin khu hen nge. Pastor pa hung jing lai in, ama achaina chan hin mang intin, aman an man chai chai le, mipi natou hi tiuvin, VA secretary in iche ding dan u, iti che diu ham ti aman in hil diu ahi. Tuni Pa Paolen lungdamsa up dinga hung kalson, anai agamla, khosung mi, haosa, chule tohkhompi, Pakai lhacha ho ahin, nabonchauvin keiman jong kangailutna chibai kahin bol ahi. Pa Paolen hinkho chungchang thu le adammo chungchang, ahilouleh thil ijakai ho chu social lam hihen lang hijongle ngailhah dinga lom ho jouse ingailha tauvin. Mihem khat hin dol a ikibulphu nau Pathen thu a keiman, Pathen thu a chomcha houlimna hin nei kating, ijou teng le vailhahna la khat nasa khom u hitin, taona kahin man ding, hichu hiche a kona hi pohphei diu hung hintin, ipi hijongle mihem hinkho hi sei ahahsa in, gel ahahsa in, gelthem hahsat nikho atam jin, mihem ithi teng ahile hin kilhep lungmong ding hi, kilhep lungmong ding dan jeng jong hi hahsatna tamtah aum jin, ajeh chu mi a dingin imacha hijongle athite insunga dinga hi hahsatna tahtah, lungdam theilouna, lungbi theilouna um ahi jeh hin, hiche hi alheppi ahahsa in, hijongle mihem a dinga ihin lou social activities a hamang kikimang hen lang, idam lai sungin social a ahilouleh jalhang hinkho a hamang kikimang jongle ithi teng le vang gei chun Pathen khut a kingapsah tilou hi mihem in lungmonna kinei lou ahi ti hi asuhlang in tunin jong thil tamtah iheuvin, tahsa lam thudol a chun pasal thi a thi ahi itiuvin, ahi nai, ahivang lhagao lam thudol a vang gei hi mihemte ho hin ithina diu mun hi anikho jong kihelou, aphat jong kihelou, anidan jong kihelou, chule akum jong kihelou ahin. Akum akum a dammo dammo jenga thi theilou hel khat umin, dammo lou hel a thi jong um ahin. Hia chu mihem hinkho hi ivet teng ahile aphat hi koiman asei theilou dan pa hi. Chule miching mithemte hon jong aphat atip theilou dan pa hi mu thei in aumin. Hicheho jouse hi ivet teng ahile hin ichung uva thunei eisempau Pathen hi aume ti hi asuhlah ahi jeh in Pathen loupina ipeuvin ahi. Tunin Pa Paolen thina chunga jong hin Pathen loupina asuhlah jeh in, ama jeh in Pathen ithangvah jouvin ahi. Lunghem ni, puldou ni hijongle, tunin Pathen thu chomcha ana vekhom u hitin, thil jouse hi Thil jousen phat anei sohkei in, ahing thei a jouse hin phat anei sohkei e. Mihem jingin jong pen phat aumin, thi phat aume ti hi Solomon Thuchihbu ahilouleh Ecclesiastes thuhilpa a kona bung 3 chang 1 a pat a hin mu thei in aumin ahi. Akhuti ahile Pathen in thil jouse hi agontohsa anei ahitai ti chu mu thei in ahi. Chujongle mihem hinkho jong hi achom asao, aphat sung jong hi koiman asei theilou. Chule hiche hi hinkho jong hi phat chomcha ahi pang chu akimun. Genesis bung 6na chun ivet ahile hin, mihem hinkho hi kum 120 hi atipeh in, ahin hiche hinkho jeng jong chu gentheina le hahsatna, lunggim gentheina jouse toh hinkhom tha ding tin ana seiyin. Ahin Psalm number 90 na Mosi in Israel mipite ho twipi an galkai uva, an puina a kona chu Mosi in hinkho hi aven ahile, Israel te ho hinkho umchan dan ho, Pathen asuh lunglhai lou dan ho, Pathen alunghansah ji dan ho hi aven ahile, ama jong hin ahin aseiyin, Pakai, kahinkho nijat sim ding dan neihetsah uvin lang, hiche dungjui a chun keihon jong thilpha bol tavinge ti hi ana seiyin, Mosi in jong. Hia chun kum 70, kum 80, adam thei tah ho chu kum 80 ti hi Psalm lekhabu a hin akimu kit in. Tunia hi ihinkho hi kum 70, kum 80 hi teptena Bible a kisei jongle phat vang gei hi Pathen in vang phat hi anei ahi. Tunia nang phat jong anei ahin, Pathen in nang phat jong ahet ahi. Tunin aphat achang lou a athi iti pau hi mihem emotional jeh a isei thu ahin, Pathen joh, Pathen phat joh ahi ti hi sumil pou te. Hijeh chun Pathen in hitin aseiyin, Job lekhabu a chu mihem hinkho hi tepsa ahitai ti chu. Aphat jong, anikho jong, alha jong tepsa ahitai tin Job lekhabu bung 14 chang 5 a chun hoitah in akimu chen ahi. Akhutia le ipi dinga tunia hi eiho hin aphat lhing naipoi iti diu ham? Aphat lhing nailou chu mihem emotional jeh a isei u ahin, ihomtho jeh, ingailut jeh a isei u ahi nai, adih e. Tahsa lam thudol a chun, ahivanga Pathen thu in vang gei atepsa ahitai. Chapang jong athi thei in, mipi lhingtah jong athi thei in, tehse jong athi in ahi. Adammo tah jeng jong chu tema thilou ahi. Ahivang Pathen tepsa ahi. Tunin Pa Paolen jong hi Pathen thutep a, tunia hi janhia chu thi ahi, ti hin gel lha leu hen kadei in ahi. Ajeh chu mihem gel a chu akikap kha a chu hospital alhun chu thi ta, thi le ti, thi ding ahitai ti chu mihem jouse gel ahi. Abana hospital a vel a lut kit in chun chu thi momo tante ti chu mi gel ahi. Ahivang chu Pathen plan ahipon ahi. Hijeh chun Pathen in nat genthei athoh ding ati pa hi ama chungchanga Pathen thutep akimuna hetchet ahi jeh hin Pathen ithangvah jo uvin ahi. Hia chu Pathen in mihem hi leiset a asem ahi jeh chun leiset mama a kile kit dinga hi asei ahin, Psalm number 37 na a chang 18 na chun ana seiyin ahi. Hijeh chun tuni hin kasopite ho, Pathen thutep thina kiti hi Pathen in atepsa, atetohsa, aphat le anidan jong atetohsa ahi ti hi Job lekhabu a hoitah a kimu chen ahitah jeh hin, tuni hin thi dan hi khat athi teng le Pathen thupeh, Pathen phat tep joh ahi ti pa hi gel lha thei talou hen ti hi deisahna Pathen thu a kona kahin sei hin tin. Hijeh chun ithi teng le hin eiho a dinga ikinepnau chu ipi ham tile tonsot hinna, ahilouleh tonsotna idamna ding pau mun hi ahin. Hia chu mihem hi athi teng le Paul in Corinth mite ho le ahilouleh Thessalonica mite ho koma ana seina a chun thi lungmonna thucha hi ana seiyin, nangho leiset mite ho thi banga nathi lou diu ahi. Van mi, keima neitahsan un, keima kahung kit ding ahin, nangho ding mun sema kache ahi jeh chun kahung kit ding, nangho puiya kahung kit ding ahi, ati ahi jeh chun. Tuni nakhutia le mihemte ho hi Pathen in ithi jou teng le ama koma aum, i um kit diu pa hi ateptena ahin. Hichu mi jouse vang hichu um ponte. Hiche ho lah a um dinga chu i kigot diu hi poimo kasan ahi. Ka sopite ho, mi jouse vang umlou ding ahi Pathen koma chu. Mi jouse hi thi ding ahin, mi jouse vang chu Pathen koma umlou ding ahi. Amavang Christa a tahsan te ho vang chu, asohcha ho vang gei chu um ding ahi, ti hi sumil lou dingin kihetsah uvin ahi. Hichun mihem in apel theilou, thi jou teng le hin mihem in apel theilou ding thil thum umin, tunin avel kasei nom kit in, akhatna chun thokitna um ahi, ti sumil lou ding ahi. Mihem chu thi teng le thokit tei ding ahi. Ipi lamdol a thokit ding ham? Monmang thei a tho ding ham? Monmang theilou a thokit ding ham? Chu ahin, anina a chun thutanna um ding ahi. Judgment. Christa hinna nei ho le neilou ho thutanna um ding ahi. Achaina a vang gei tonsot. Tonsot meidil umin, tonsot vangam umin ahi. Hiche chu mihemte ho jousen ito diu ahi thi jou teng le. Hijeh chun Pathen in eiho dinga thi lungmonna eipeh u chu ipi ham tile, tuni in avel in gasim doh ding. Nangho, John bung 14 na, nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong neitahsan in. Kapa in a chenna in nomtah aume. Umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna a chu nangho jong naum theina diuva keima hung kit ingting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Kachena ding mun a lampi nanghon nahe nauve. Pathen thu athah ben, Pathen phattheiboh piu hen lang. Pathen in kichehtah a ama tahsan ho chu ama koma um kit dinga lungmonna thucha eipeh u ahi ti hi tunin jong avel in geldoh kit diuvin kitemin ahi. Hijeh chun tunin Pa Paolen tahsa thina toh jongle khatvei thoudoh kit ding ahin, nang jong kei jong khatvei thina ito diu ahin, khatvei thoudoh kit diu ahi. Chuni teng le chun ithoudoh diu dan pa chu tu leiset damlai sunga hi ithoudoh ding dan u. Tahsa vou a kikhel soh kei diu ahin, ahin i umna ding mun pau hi, leiset a i um lai sung uva hi ikisuhchet diu pa hi apoimo ahi ti hi Pathen thun eihil chen u ahi jeh hin Pathen loupina chang hen lang. Tunin Pa Paolen tahsa thina toh jongle ama hi thoudoh kit ding ahi ti hi itahsan u Bible in eihil u ahi jeh chun, tunia hung khom ho jousen jong athah beh a ingaito uva, i umna mun diu, tunin tahsa dol a pasal thi a thi hi tiu ahin, ahin pasal tho a itho diu pa hi igel u ngai kasah e. Hiche chu pasal tho a tho ding chu ipi ti ham, ti nam tile, Christa nei ho chu pasal tho a tho ding tina ahi. Christa nei a tho ding pa hi poimo ahi ti hi isumil lou diu ahi. Tahsa lamdol a chun gal le tol nei hi jeh chun, movement nei hi jeh chun, thil muna dinga tunia martyr tia imin vo u ahin, ahivanga chu Christa dinga martyr hi vang ahi jeh chun, hijongle hilang chu thuchom hile kasopite ho, tunin Jesu Christa inei uva, huhhingna inei uva, ithodoh diu pa hi, hiche joh hi hoilai muna um jongle igel poimo diu ahi ti hi Pathen thua chomcha iseinau hintin, Pathen thu iseinauva, Pathen deibanga iseidoh nau le, athuneipan iboncha din Pathen phattheiboh pe tauhen. Mipi ana dingin Pathen vahchoi la ana sakhom u hitin, chujou tengle thusapna hin nei kating. Aban chu VA Secretary pa phat kanpe toh son kit ding hintin, mipi ithei dan cheh in Pathen vahchoi la khat lhahna la ana sakhom u hite, ana ding u hitin. Thina lui gal a khopi hoitah aume. Mipi, Pa Paolen last respect ipe dingin minute khat chomcha silent ana thip u hitin, chujou teng le thusapna inei kating, taona kan man ding hite, ana pan taute. Pa Paolen hi leiset hi, leiset a, hon chu a, thokit in le, thokit in le, thokit in, keima Pakai lhacha, area pastor pa in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, thanmana vui dingin, vailhah tan ahi. Mipi ho jousen, vailhahna diuvin, potjin lam cheh, na sa u te. Taona in um te. Kahung kodoh nau le kakile kitna diu, ka Pau Pathen. Nangma hi jing Pathen kanei jeh uvin kakipah uvin, namin loupi kathangvah jo uvin ahi. Miho Pathen bang hilouva, nangma Pathen. Pakai ka Pathen o. Kalhaset teng le, eilhamontu. Kakah teng le, eilhempitu. Nangma kanei jeh uvin, kakipah uvin, namin loupi kathangvah ahi. Tahsa thina katoh jongle Pakai. Thi lungmonna, chamkimna a kona meiti neihetsah jeh uvin kakipah, namin loupi kathangvah ahi. Tuni kasopipau, tahsa thina toh jongle, khatvei teng le Pakai, nangma koma kimu kit ding ahi ti hi katahsan uvin, nahinna thua neiseipeh bang uvin, tuni nangma kona lungmonna thuchate ho neipeh jeh uvin kakipah uvin, namin loupi kathangvah jo ahi. Tahsa thina kachung uva choh ding le Pakai, ahahsa in, thohthemna ahahsa ahi. Hijongle tuni in adih in Pakai, kanampiu bou hilouva, insung mite ho dinga Pakai, lungmonna dihtah, nanga kona lungmonna, Lhagao Theng chun Pakai, a insung mite ho jouse le, khosung houbung sunga Pakai, nangman vaihom homa, lungmonna hinpe dingin, nakhut a kalhan jo ahi. Tuin Pakai, hilai muna konin, lhan lama, pui ding kahi tah jeh uvin, lamkah tuikah a jong poina thei soh thei ahi jeh in, poina imacha lou hina Pakai. Alungte ho hi Pakai damsel a, vui le vei thei dingin, nangin ache kalsong jouse ho Pakai, nangin umpi dingin nakoma katao uvin ahi. Tuni kalhaset u ahin, jing teng le Pakai, nangma thu le la a kona, kalungmon jo dingin nakoma katao uvin ahi. Loupina jouse nangma hung changin, ka Pakai Jesu Christa min katao uvin ahi. Program ei ṭan ding ahi ta. Hi van rotui ahung phar ṭan a, rosur ding angan lang leiin, ei kim angai ahi ta. Unaupa Paolen Kipgen, hun sot taka in thuk khan, melmahai kut turin, damdoi a in enkol in theitopin hma la ka nia. Amiruokchu Lalpa Pathen in ahnuin jinna hun top teiin Lalpan ama kom teng athuoi ahi ta. Asung le kuhai in rengin Joint Philanthropic Organization chun asunpui tak zet cheu a, Lalpa thamong neiin in rengin thamon rosen cheu. Hi thina hi atopna ani noa, voisuna ala damhai nang le kei in zalen taka hilaiya ei la khosak theina dinga, melma douna dinga, frontline a an pumpekna leiya ahingna achan hi theinghil ni um noni. Pathen in hun tha ni thar mi la peng ata, zalenna ni kot lan hong ata. Chu hun phat khom chun choimoina ropui taka choimoi in la hin a um ding ani. Chun chu khela unaupa Paolen Kipgen hi Pathen thua kei khom hung in langa, voisun Christa thonokna ni Pathen nia arung vui ve thei a um hi Lalpa ropui rosen. Asung le kuhai khom in vang nei kati, ni pangngai na ranel ni loin, Pathen ni Sunday nia Christa thonokna ni voisun ang nia arung vui thei a um hi Pathen thiltho theina in lang nani. Joint Philanthropic Organization in, JPO in, kan sun jin entirnan tuhin pondum in khum kan ti. Chulen kan jou le in rul rul in, in neitu tin hun la dingin ei feel ngal ani. Tuni Pathen program ahi toh kilhonin, tuni a hung kalsonga adehsetna ama apenna pa, tuni a chavui thei a umna hi, hijongle kapa khatvei kaga vetsah nom in mipi hon a, Pathen thangvah in um hen lang, ama hi apa ahin, tuchan adam nalai in, chule ahung penna pa, achenna kholai a haosapu, chuteng tahle atohkhompi ho, chuteng tahle thi nikho a pastor pa, chule hiche program hin gongdoh JPA chungin kipa kahin phongin, chule CSO hen lang JPO hijongle abonchan keiin, Pathen hichan geiya phat eipeh uva ama vuilim theina hiche mun hin tohdoh le aneitu le JPO chung kipa thu kaphon toh kilhonin, ama ngailu a kona neopen a kona alen chan gei, angolpen a kona aching chan gei, insung min kipa thu kahin phongin, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen ti hi tuni ama lung umpetna kaseidoh ahin, kakipah e, Pathen phatthei naboh soh kei tauhen. Lom um tak zet a, sungkuo tenga in thok hai khomin, anu naupa, unaupa Paolen Kipgen, hilai a ei thei ang topa ei vuithlak theina hi ei thangrulna ni ti mi pompek dingin ei hei feel a. Voisun a bik taka hilai a thlan chotu hi KKL a in thok tlomngai hai volunteer hai cho ani leiin, abikin KKL chunga khom JPO na tharin voisun in lomthu ei hril ani. Thina hi ei thu an noa, ei renga la thi ding ei ni, ei la tuk nok pei ding ani. Chung hun a hai khom chun organization in adot dot a thlan cho dinga arut hai volunteer tlomngai taka sintho jom pei dingin ei in feel a. Tuhin ei pastor ama hun pe ngei ta, atop chen, thlan a avuithlak chen, aman tha ati dan ang pei in ami hung kaihrui ding ani. Langau ding ya o. Hello. Thina chung hijongle tuni a hitabang kin loupi tah te ho bol dinga i um jiuvin Pathen i thangvah u ahi. Hiche jouse tohdohna dinga hin gong adin JPO ho hin, KKL ahin, khosung, chule hichan geiya hilai martyr kivuina mun chan geiya hung kalsong ho jouse, keima pastor hinan kangailutna chibai kahin bol nahi. Pathen thua houlimna inei masang uvin, tuni in adeh in insung mite ho nalunglhah dai lou diu ahi. Hijon jong Pathen thua seitauvin, mihem hi khatvei kithi soh kei ding ahi. Athi masa tomchang tia tehse hon ana sei ahin, tuni hin nang jong nathi ding, kei jong kathi ding ahi. Hijongle tuni isopi pau, Paolen Kipgen, atahsa kum 49 leiset a alen sung ahitah jeh hin, tunin eihon ima bol thei tapouvin. Pathen thusah dungjuiya, tunia hi, hilai muna vuilim ding ahitah jeh uvin, ilungthim gila, ama vuilimna go hilouva, miho jousen, keima jong hi, hitabanga thi ding kahi, khatvei thi ding kahi, ti pa hi, igel cheh diuvin temna kanei ahi. Mihem hi khatvei kithi cheh intin, ithi dan diu vang kibang lou ding ahi. Thi melse um intin, thi nom um intin, hia chu ithi dan vang kibang lou ding ahi. Hijongle khatvei vang chu kithi soh kei ding ahi. Pathen in vang, eiho, athisate ho, Christa a hinna neite ho vang gei chu thoudoh kit ding ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Thina hijongle, tahsa thina hijongle, mon manga thi pa a, tonsotna kinepna neilouva thi ding hi kichat um jo ahi jeh chun, tunin insung mite hon jong lungmong tah a, najit navei a dinga mi tamtah akium ahi. Hia chun nalhaset lou diu ahin, tunin apa adeh in Tehsepu ama jong, Tehsepu kanti jengin, ama jong, achapa vuilim dinga ahung ho hi, ngaito henlang le thil hahsa tho ahi. Hijongle mihem hin phat tip inei pouvin, Pathen jong phat atipsa ahi jeh chun, tunia vuilim ding ahi jeh uvin, Bible chang mun khat mun ni kahin simdoh nom in, Thuphon bung 21na chang 4na hitin aseiyin, chule amitcheng uva amitlhiu, amitlhi chengseu athih ngim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna le kana, chule natthoh gimna umtalou ding ahi. Thil masa ho chengse chu kitolmang soh ahitai, ati. Athuneipan iboncha din Pathen phattheiboh piu henlang. Pathen in kinepna eipeh u chu, thi jou nunga ikinepnau, hiche laiya Thuphondoh bua asimna chun, amit chengseu chu, mitlhi chengse chu thih ngim ding ahi. Tunia ikana te ho hi thih ngim ding ahi. Chule thina umtalou ding, tonsotna Christa toh umkhom ding ahitan ahi. Chujongle lhasetna le kana umtalou ding, mihem in Eden hona, chonsetna jeh a natthoh gimna um henlang, thina chan gei umta jongle, hiche laiya thu va seina hin, natthoh gimna umtalou ding, thil masa jouse chu kitolmang soh ahitai, ati ahi jeh chun, Pathen in kinepna eipeh ho hi, tunia sumil lou ding uvin ikitem in ahi. Hichun, Paul in Corinth mite ho koma hitin ana sei in ahi. Athi thokitna himhim umlou hile, Christa jong chu kaithouva umlou hinte. Chule Christa chu kaithouva umlou hile, kathu hilou le, kathu hilou jong hi mo ahin, natahsan u jong mo ahi. Ahin, ahivangin tun Christa chu eimaho lah a aga masapen in apangin, athiho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihem a thina um jeh chun, mihem mama, hichu Christa mama kona thokitna um tan ahi. Ijeh inem itile Adam a mi jouse athi banga chu, Christa a um ho chu, mi jouse chu hinna um ding ahi, atin ahi. Van vo umin, leiset vo jong ume. Ahivangin, van tipum loupina achom ahin, leiset vo loupina achom ahi. Nisa loupina achom ahin, lhathah loupina achom ahi. Chule ahsi jong achom ahi. Ahsi le ahsi jong achom chom aume. Chutobang ma chu athiho thokitna jong hiding ahi. Mon mang theija kituh ahin, mon mang theilouva kaithou ahi. Manmo a kituh ahin, loupia kaithou ahi. Hatmo a kituh ahin, thahat tah le kaithou ahi. Tahsa vo kituh ahin, lhagao vo kaithou ahi. Tahsa vo auma ahile, lhagao vo jong chu um ahi. Chutobang ma chu, mi masa Adam a chu hinna ahi, tia kisune. Adam nunung joh vang chu hinna pia lhagao ahi. Athuneipan, iboncha din athahben Pathen phatthei eiboh piu hen. Pathen thu isimnauva chun, eiho a dinga kinepna lungmon umtah mai ahi, ti chu tunin iphongdoh nom uvin ahi. Tahsa a thina toh jongle lhagao a thoudoh ding ahiuvin. Tahsa a kitu, manmo tah a kitu ahin, lhagao ga kona chu mantah a kitu ding ahi. Loupi tah a kaithou ding ahi ti isuhmil lou diu ahi. Tunin mihem hina a vang gei chu lunghemna, puldouna kithoh jongle, tunia ithoh ho hi Christa thokit ni teng, Christa eithokit ni teng ule ama toh i umkhom diu ahi. Lungmong tah a i um diu ahitan ahi. Puldouna kiti ho um tapon tin, lhasetna kiti ho um tapon tin, nat thohgimna kiti himhim jong um talou ding ahi. Hiche lai mun jona chu tunia Pa Paolen Kipgen jong hi che masa hita jeh hin, tunin eiho aumna lai changse in i um u ahi jeh hin, ima bol thei tapouvin ahi. Hijeh chun tuni hin Pa Paolen kin a hung ho jousen jong athah beh a geldoh diuva, Pathen thu hi athah beh a geldoh diuvin temna kahin nei ahi. Tuhin ibol ding dan u hin hitin bol u hitin, hiche hi along hi lhan muna koidoh masa u hitin, hiche jou tengle thusapna bol u hitin, hiche jou tengle lhan lai hon hin vuh uvin tin, ahin vuh chai tengle Pathen henga taona iman diu, hiche chu phat chaina hung hi ding ahitan ahi. Tuin hiche akong hi lhan mun lama pu dingin kihetsah uvin ahi. Kipa um isah uvin. Tuni i sopi pau, Pa Paolen, tahsa a mi hangsan vuilim thei dingin i um uvin, lhagao lama dinga muchetu ahi tah jeh uvin, tunin ama chunga hin adamna lai hon i bolpeh thei chan u i bol u ahi tah jeh hin, Pathen henga taona i man masang uvin thusapna hin nei katin. Ima jouse bol thei le thunei Pathen chu tunia i sopi pau, Paolen Kipgen, lhagao hi lah a aphatsah tan, hijeh chun atahsa hi leiset chu leiset a, vut chu vut soh a, thokit ni le ni loupi ni le hilai muna thokit dingin, keima Pakai lhacha Pastor T. Haopu in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Mipi hon jong, ahung hon jong, i hetna diuvin song ana lehlut u hite. Tuin lhanlai hon vuhna hin nei untin, lungmong tah in hin vuh untin, chujou tengle akhum khanna, achaina taona i man diu hinte. When you go, when you go home, tell them of us. Singkhobu a khong thempen ahung khong, jan mu thoun melma gal alen e, gam ngailu val lhang ten peu gal akai tauve. Ngai lai lum dei, mel mu kal gal dot in. Thim thu le le, kimuto kit nan tem. Hinlah gol dei tan pan, hitin thim thu a lel ta. When you go home, when you go home, tell them of us and say, hinkho nom a na man theina. Sung khopi kana sun ta. Toi chenin Zopa anga pomin. Thim thu le le, hung kile kit tei ding. Hinlah ngailut von choi, du thu na sam khel ta. Insung mite ho, hung kikhin nai uvin lang. Chule, mipi ho jong, hung kikhin nai thei, hung kikhin nai uvin lang. Phat chaina, taona, khat iman diu hitin. Kipa um isah uvin, khanlai ho ahin, chule hung khom ho jouse, Pathen umpina jal a phat teho chai hita jeh uvin, taona hin mang kate. Pa Paolen Kipgen, apen kum 12/12/1975, athi ni 10/8/2024. Tunia ivui liam u hijin. Eima phat chaina le Pathen umpina ichan na diuvin taona hin mang kate. Kahung kondoh nau le kakile kit na diu ka Pau Pathen. Nangma hingjing Pathen kanei jeh uvin kakipah uvin namin loupi kathangvah u ahi. Tahsa kinepna bang hilouva, lhagao kinepna hinga neikoi jeh uvin, nang loupina kapen kakipah u namin loupi kathangvah u ahi. Tunin Pakai, kasopipa Paolen Kipgen, tahsa thina changta jongle, lhagao vouva thoudoh kit ding ahi ti hi katahsan uvin. Tunia hilai muna hung khom ho jousen Pakai, ama tahsa thina chunga, achaina a, kin katoh te ho jouse jong, nangin Pakai, lhanlai te ho namanchah a, philanthropy organization namanchah a, mipi te ho jong namanchah a, nangma vanga Pakai kataona te ho neilolhinpi u ti kahet jeh uvin, kakipah uvin namin loupi kathangvah u ahi. Tunin Pakai hilai muna pan hin pot tauving kating, kadalhahna mun u hi, kasopite ho, gal le tol jeh a thina natoh te ho kivuina mun ahi jeh hin Pakai, hilai mun hi mi ho jouse a dinga lunghemna puldouna mun hilouva, amu jouse a dinga Pakai, kinepna mun ahina dingin phattheiboh dingin jong nakoma katauvin ahi. Asopi, a unau, acha, thina mun, kivuina mun hijongle Pakai, amu chan uva, kinepna joh a hinpi uva, naloupina joh a Pakai insung u nang phattheiboh ding nakoma katauvin ahi. Chule tunin chulai muna kivui liam a um kasopipau Paolen, a insung mite ho, aji ahin, achate ho ahin, atute ho ahin Pakai, amaho jouse a dinga jong Pakai nangin lungmonna lhagao napeh a, ahung kalsong ho jouse Pakai lungmong tah a kile kit theina diuvin, khat cheh neiumpi nalai diuvin nakoma katauvin ahi. Nangma phatna jal a phat te ho chai thei neikoi uva, ima kisukhatna umlou hel a, nangin neipuina te ho jeh in jong kakipah namin loupi kathangvah u ahi. Tunin hilai hi tahsa thina muna kasopipau vui liam hijongle, nangma loupina hung chang jo dingin nakhut a kalhan uvin ahi. Kabolkhel, katohkhel te ho jouse, nangma khut a lhan a, naloupina nangma hung chang jo dingin, ka Pakai Jesu Christa min katauvin ahi. Hello. gam lei vang.